Hello, Maple Park friends. My name is Miss Callie, and I am a resiliency specialist with Synergy Services. I am so excited to work with you this year, virtually and in person, as we navigate this new, different school year. I can't wait to meet you all, whether that's in person or virtually. I will be here to support you so we can all have the best year yet and be successful in our new journey. See you soon. La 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 la